Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah, innel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulenne li şey'in inni fa'ilun zâlike gaden illa en yeşâallah. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Laf etmek insanlar arasındaki bağ, muhabbetni ve añlaşıp dost olmalarını asıl etken büyük bir ilâhiy lutuftır. İnsanlar bütün is ve tüşüncelerini, isteklerini esasen laf etip ifade eterler. Buhariniñ rivayet etkenine köre, Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insannıñ söylegen sözleriniñ onıñ cennetke ya da cehennemge alıp baracağı aqqında haber berip, çoq diqqatlı olmamıznı istegendir. Sevimli Peyğamberimizniñ Sözleri ğayet açıq ve añlaşılır edi. O güzel ve doğru söz söylemekni bir sadaqa olğanını aytqandır. Bir hadis-i şerifinde Peyğamberimiz buyura, Yarım hurma ile olsa da, özüñizni cehennemden qorçalañız. Yarım hurma tapalmağan İç olmasa hoş ve güzel söz aytsıñ, dep buyurğandır. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem laf etme edebinen bağlı bir qısım qaideler qoyğandır. Bularnı şu şekilde sıralamaq mümkündür. Birinciden, açıq ve añlaşılğan bir şekilde diñleyiciniñ seviyesine, yani derecesine köre laf etilmesi. Kerek olğanda müim körüngen şeylerniñ altın çizilmesi, yani ifadelerniñ tekrar etilmesi kerektir. Resulullah laf etmesi. Peyğamberimizniñ laf etmesi er diñlegenniñ raatlıqnen añlap olacağı şekilde açıq edi, dep buyurılğandır. Sahabege nasiat etkende bir qısım ifadelerni tekrarlay edi. Lâkin bunıñ nasiat maqsatlı olmaq, sıqıcı olmamaq ve cemaatnıñ seviyesine, kene de aytamız, derecesine köre olması kerektir. Aqıllılıq taslamaq ve özüni başqalarından üstün körmek niyeti ile yapılğan laflar yapmaq, insanlarnıñ añlap olamağan sözlerinen olarğa hitap etmek, yani laf etmek yasaqlanğandır. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tertemiz duyğular içinde, şefqat ve merhamet islerinen tolu olaraq ve ruhnıñ eñ tabiiy ifadeleri ile laf etkendir. Bağırıp çağırmamaq. Yani bağırıq şeklinde yüksek ses ile laf etmemek kerektir. Kişiniñ qarşısında sağır bar kibi olğanı kibi, bağırıp ya da qavğa etken kibi, nervalı bir şekilde o ses tonu ile laf etmek doğru degildir. Nazik bir usul qullanmaq er zaman içün eñ doğru yol olur. Qarşındaki kim olsa olsun, edepke köre, nizam ve tertipke köre güzel bir üslüpniñ qullanılması emir etilgendir. Taha suresi, 43, 44-nci ayetler. Eki kişiniñ yanlarında bulunğan üçünci kişini çetke çıqarıp, aralarında fısıldaşmaları yasaqlanğandır. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde şöyle degen, Böyle bir areketniñ yalnız qalğan birevniñ kederlenmesine sebep olacağını bildirgen. Yani eki kişi olıp, üçünci kişi olarıñ yanlarında bulunsa ve olar çetleşip, özlerine köre fısıldaşsalar, o insannıñ canını ağırtacaqlarını Peyğamberimiz bir hadis-i şerifinde bildirgendir. Bir toplaşuvda er angi bir mevzu aqqında körüşüv yapılğanda ya da bir sual soralğanda ilk söz aqqı o yerdekilerniñ büyügine aittir. Bunıñnen beraber başqa kişiler de yeri kelgende fikirlerini edepke yaraşır bir şekilde aytırlar. Bir adiseni añlatmaq içün, yaş baqımından eñ kiçkene olğan Abdurahman bin Sehl sözge birinci başlağanda, Peyğamberimiz dedi ki, Sözni büyüklerge taşla, sözni büyüklerge ber, dep buyurğandır. Maddiy ya da maneviy iç bir faydası olmağan, aksine zararlı bulunğan laflardan da qaçınmaq kerektir. Çünki Peyğamberimiz kene de şöyle buyura, Allahqa ve ahiret kününe inanğan ya hayır söz söylesin, ya da indemeyip otursın. Kişiniñ elâl ya da harammı, güzel ya da çirkinmi, hayır ya da degilmi, tam olaraq bilmegen bir sözni söylememek kerektir. Çünki tam olıp bilinmegen, araştırılmağan, başqalarğa añlatılğan şey ğıybet ve günahqa çevirile bilir. İnsannı qıyın alğa tüşürecek añlamsız, manasız sözlerden qaçınmaq kerektir. Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle degen, Bağışlav istemege mecbur qalacağıñ bir söz söyleme. Yani söyleycegiñ sözüni tüşün ki, yarın öbür kün o sözniñ reinesi olma. Yani, afu et, bağışla dep yanına barma. Mümin er alda ve er işte doğrunı söylep, yalan söz ve yalan haberden uzaq turması kerektir. Nitekim böyle sözler beftan ve iftiradır, insannı qul aqqına iter. Keleceknen bağlı sözlerimizde İnşa-Allah demek kerekmiz. Yani Allah'ın razılığı, Allah'ın iradesi olursa olur. Bilemiz ki, bir kere Peyğamberimizniñ yanına bir adam keldi ve bir sual soradı. Peyğamberimiz de dedi, Men saña yarın cevap berecem. Onıñ üzerine bir ayet endi ve Allahu Teala Peyğamberimizni u yerde doğurttı. İşte, yarın yapacam deme, İnşa-Allah aytmazdan. İşte, Kehf suresi 23-nci, 24-nci ayetler. Allahnıñ istegine bağlanmağance, İnşa-Allah demegence hiç bir şey içün bunı yarın yapacam deme, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Allahu Teala insanlarnen uslubına, usulına köre laf etken, bir-birinen laf etkenleri vaqıt bağırışıp-çağırışıp munasebette bulunmağan qullarından epimizni eylesin. Edepli, terbiyeli bir şekilde bir-birimiznen laf etip, bir araya kelip, ortaq meselelerimizni çözmege bizlerge aqıl, fikir, feraset versin inşallah. Peyğamber Efendimizniñ nasiatlarından tış çıqmağan. Allahu Taalânıñ dinine sadıq qalğan qullarından cümlemizni eylesin. Ve eñ esası, bizler eñ büyük günahlarımıznı, Peyğamberimizniñ aytqanına köre, tilimiznen, dudaqlarımıznıñ arasındaki organımıznen ve ayaqlarımıznıñ arasındaki organlarnen yapamız. Onıñ içün bu, bizni cehennemge alıp baracaq şeylerdir. Ya da cennetke alıp baracaq şeylerdir. O alda aytqan laflarımızğa, insanlarnen munasebetimizde diqqatli olayıq, Allah'ın razılığını qazanayıq ve Allah'ın bizge söz bergen cennetine hep beraber kirgen olayıq inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eblağen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izkum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vellâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.